Luxia! Ah! Gudde Mëtteg, Schmitt drun. Ass do de Schmitt? Méiglecherweis. Lauschter mer no, Bräikapp, ech hunn deng Kaz. Nee! Ma dach! Firwat? Firwat net? Wéi soll ech dat da wëssen? Op jidde Fall, wann s deng Kaz erëm wëlls gesinn, muss de mer Geld ginn. Mee ech hu guer keng Kaz. Ech? Wat? Oh, ech hat emol eng Kaz, mee se ass entfouert ginn. Jo, vu mir! Nee, vu mir. Dass kënnt meng Kaz. Ech hu se geklaut a vergiess d'Fënster zouzemaachen. Se ass fortgelaf. Wat ass falsch mat dir? Ech hunn d'Fënster opgemaach. Vläit wollt ech jo, dass dir mir se klaut. Vläit hues de net méi all. Vläit. Op jidde Fall, wann der méi Infos vu mer wëllt, musst der mech bezuelen. Idiot, du solls mech bezuelen! Net a mengen Dreem. Du Sak, du! Ech gleewen, kéint ee soen, dass d'Kaz aus dem Sak ass. Oh jo, ass dengen Sak. Lo so mer et, wou ass meng Muschi? Ech leen einfach lo op. Ech mengen du hues dech vertippt. Sou schlëmm wier dat lo och net. Well ech war déi ganz Zäit en Kaz. Wéi null ass déi dann?